A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Maaih haiz maaih Yesu, maengc maaih lamh kaux, kungx maaih youh zaux zaangc weic zuiz-bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daaih, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei, Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih haiz maaih Yesu, maengc maaih lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorngv. Kungx Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh, sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Baengh orn hnoi mienh muoz, a'hneiv aengx duqv nzuonx daaih caux mbuo yiem naaiv lomh nzoih mangc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haic orqc, bun mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac lomh nzoih nyei daaih mangc. Mbuo yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou. Nzamc Leiz-Latc Sou se yiem Hipv^lu nyei waac faan daaih naaiv buonv sou gorngv naaiv se benx waac. Se orqc, waac se wuov Mose nyei zunh douz waac aqv. Ziouv Tin-Hungh bun ninh hnangv haaix nor dorh Ziouv nyei baeqc fingx daaih duqv 38 hnyangx aqv. Liuz ih zanc ninh yiem naaiv weic njaaux wuov deix wuov siang-baan nyei mienh, dongh siang-baan nyei mienh ninh mbuo oix bieqc wuov Kaa^naa^an Deic-Bung aqv. Mv baac ninh mbuo zuqc jiex Jor^ndaen Ndaaih. Mose ninh mv mingh aqv. Se orqc, Mose mv zeiz gorngv ninh mv oix mingh, Ziouv mbuox ninh hiuv kuonx duqv aqv. Yaac weic zuqc laaix ninh hnangv haaix nor maiv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv mbuox ninh gorngv mbuox la'bieiv liuz wuom cuotv, mv baac ninh qiex jiez haih baeqc fingx ninh longc mbiaav mborqv hnangv nor. Ziouv gorngv meih mv muangx nyei waac. Hnangv naaiv orqc, ninh za'naaic mv duqv bieqc. Liuz mbuo yaac duqv buatc gorngv se Mose ninh ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv, ninh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Ninh mv duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv, mv baac ninh duqv mingh caux Ziouv yiem. Naaiv orqc, nor mienh muoz-doic wuov, Ziouv Tin-Hungh laengz bun I^saa^laa^en Mienh se bun ninh mbuo duqv maaih deic-bung. Mv zeiz gorngv se mbuox ninh mbuo gorngv meih mbuo hnangv nor ei jienv zoux, meih mbuo ziouc duqv faaux tin-dorngh, se mv zeiz orqc. Ninh mbuo duqv faaux tin-dorngh, ninh mbuo yaac oix zuqc maaih sienx fim fih hnangv nyei. Nor Ziouv Tin-Hungh bun mbuo buatc gorngv naaiv deix wuov I^saa^laa^en Mienh wuov, yietc zungv cuotv daaih yungz yiem wuov I^yipv Deic-Bung wuov, benx ziux dauh nyei cuotv daaih, mv baac kungx maaih i dauh duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv. Liuz Ziouv Yesu yaac ganh gorngv dongh wuov mienh bieqc jauv hepc nyei se mingh tin-dorngh wuov naaic maaih zoqc dauh hnangv. Weic naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo daaih sienx Ziouv weic mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem nor, mbuo hnoi-hnoi oix zuqc daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv nyei waac benx dang ziux njang mbuo, bun mbuo haih mingh duqv horpc jauv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih longc ziangh hoc mangc Ziouv nyei waac mv ndortv buonv, kungx duqv leih hnangv. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou naaiv, yiem da'yietv mingh taux da'feix zaang nor, Mose gorngv mbuox naaiv deix siang-baan mienh, dongh yungz cuotv yiem naaiv deic-bung-huaang naaiv aqv, mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo zuqc dungx zoux hnangv meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zoux nyei jauv. Laaix ninh mbuo mv muangx waac nor, ninh mbuo cingx daaih mv duqv bieqc, mv baac ih zanc naaiv mbuo oix duqv bieqc aqv. Ih zanc naaiv Mose gorngv jiex daaih nyei jauv, jiex daaih nyei jauv longx haic, maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc jangx taux liuz mbuo buatc Ziouv nyei en hnangv nor dorh mbuo zoux bun mbuo aengx haih maaih sienx fim henv faaux, aengx haih laengz zingh Ziouv mangc daux nqaang gorngv, Ov, zinh ndaangc yie ndongc wuov kouv, Ziouv Tin-Hungh zungv dorh yie daaih fih hnangv nyei yie, mv baac ziex nzunc mangc daux nqaang peix fuc haic, Ziouv hnangv haaix nor dorh yie. Hnangv naaiv orqc, naaiv orqc mbuo benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv, Ziouv laengz nyei waac Ziouv dorh mbuo, Ziouv za'gengh nyei dorh mbuo. Jiex daaih wuov orqc, Mose mbuox ninh mbuo gorngv se wuov ninh mbuo hnangv haaix nor jaa jienv faaux, camv jienv faaux nor, ninh mbuo zuqc liepc deix mienh dorh ninh mbuo weic zuqc Mose dorh maiv hingh nor. Mose aengx gorngv taux gorngv se Ziouv Tin-Hungh laengz jienv waac aqv, gorngv se bun ninh mbuo bieqc wuov Kaa^naa^an Deic-Bung aqv. Mv baac nor ninh mbuo hnangv haaix nor? O, gamh nziex. Maiv gunv Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv gunv mingh aqv, mv baac ninh mbuo gorngv, O, tov bun deix mienh mingh zaah deic-bung nzuonx daaih mbuox yie mbuo oc. Nor orqc, paaiv mingh mbu'ziex dauh? Zeiz nyei orqc, mbuo jangx duqv nyei, 12 dauh. Liuz nzuonx daaih maaih 10 dauh gorngv nyei jauv zoux bun mbuo gamh nziex haic. Maiv gunv ninh mbuo ndaam jienv wuov a'ngunc biouv nzuonx daaih bun ninh mbuo buatc gorngv ndau longx haic, deic-bung nyiemz haic nor, mv baac ninh mbuo muangx liuz wuov deix gorngv liuz, ninh mbuo za'naaic hnangv haaix nor nor, ih hnoi mbuo mangc yiem naaiv borqv jienv naaiv mingh orqc, gorngv baeqc fingx hnyouv ngaengc. Nor mbuo yietv haiz gorngv, O, baeqc fingx hnyouv ngaengc, mbuo Iu-Mienh hnyouv ngaengc nyei fai? Ngaengc nyei oc. Mbuo dauh dauh zuiz-mienh hnyouv ngaengc haic. Weic naaiv mbuo qiemx Ziouv nyei waac liuz bun mbuo gengh nyei, bun Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc orqc. Ih hnoi mangc naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'yietv zaang 26 nor, mbuo orqc lomh nzoih doqc naaiv oc. 26. Mv baac meih mbuo ngaengc jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh paaiv nyei waac, maiv kangv bieqc wuov norm deic-bung. Yiem meih mbuo nyei ndopv-liuh meih mbuo ngopv jienv gorngv, Ziouv nzorng mbuo, ziouc dorh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih jiu bun Aa^maa^lai Mienh mietc nzengc mbuo. Mbuo maiv haih mingh haaix. Mbuo nyei gorx-youz zungv bun mbuo nyei mba'nziu yuqc nzengc mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo gorngv, Wuov deix mienh gauh henv mbuo, youc hlo youc hlang. Ninh mbuo nyei zingh youc hlo youc wuonv, zingh laatc mbaengc lungh hlang. Yie mbuo zungv buatc Aa^natv Mienh yiem naaic. Yie ziouc mbuox meih mbuo, maiv dungx haeqv ganh, maiv dungx gamh nziex ninh mbuo. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mingh ndaangc dorh meih mbuo, oix weic meih mbuo mborqv jaax hnangv yiem I^yipv Deic-Bung dorng jienv meih mbuo zoux nor. Yiem wuov deic-bung-huaang meih mbuo buatc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziangh diuh jauv dorh meih mbuo gan jauv zaangc baengh orn nyei taux naaiv norm dorngx, hnangv die hlopv ganh nyei dorn nor. Mv baac maiv gunv yie hnangv naaiv nor gorngv, meih mbuo zungv maiv sienx kaux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh yiem jauv zaangc mingh ndaangc meih mbuo wuov dauh. Lungh muonz zanc ninh yiem douz gu'nyuoz, lungh hnoi zanc yiem dorv mbuonx, mingh ndaangc lorz dorngx bun meih mbuo liepc ciangv, yaac bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc yangh haaix mingh. Ndaangc dongh wuov mbuo daaih mangc naaiv yiemc Ging-Sou mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh nyei qiemx zuqc Ziouv. Nor Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo nyei m'zing, koi yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo buatc ih hnoi naaiv, liuz bun yie mbuo haih ei jienv zoux oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei maiv oix guangc ziangh hoc. Haaix zanc yie mbuo koi Ging-Sou mangc nor, yie mbuo gengh nyei oix duqv buatc Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac se za'gengh nyei nangh nyei, bun maengc yie mbuo, dorh jauv yie mbuo hnangv haaix nor haih yangh duqv horpc Ziouv, oix zoux horpc Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo oc. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Tin-Hungh, mbuo cai mienh, lamh zaux njiec, Ziouv nqaai, Ziouv njiec ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei, Kaa^naa^an, longc nyei guoqv, longc sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, buangh Ziouv nqoi, naaiv maaih sienx fim, Ziouv nyei gong, maaih gunv aqv, sienx Ziouv ceng, lomh nzoih cuotv qaqv, Ziouv, Ziouv mbuo gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, Maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc. Nor oix hnoi mbuo mangc naaiv yiem 26 mingh taux 33 nor, Mose gorngv yiem 26 oix gorngv se, Mv baac meih mbuo ngaengc jienv Ziouv. Nor joux waac gengh nyei longc jienv haic. Mose gorngv meih mbuo nyei, ninh gorngv taux nyei se dongh wuov ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv orqc. Jangx jienv nor, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ngaengc jienv Ziouv. Nor ngaengc jienv Ziouv naaiv nyei a'leiz se hiuv aqv, Ziouv mbuox oix gunv bieqc aqv. O, mv oix muangx Ziouv nyei waac, oix muangx ganh dauh nyei waac. Naaiv mv bieqc se ngaengc Ziouv. Ziouv nyei waac, Ziouv mbuox mbuo zoux haaix nyungc, mbuo maiv zoux se ngaengc Ziouv. Ngaengc Ziouv naaiv, naaiv benx norm zuiz. Benx norm zuiz se mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac. Hnangv mbuo fu'jueiv muangx diex maac nyei waac naaiv se maiv horpc se nyei fai? Se orqc, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac naaiv se benx norm zuiz, hniev haic nyei zuiz. Mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei jauv naaic hnangv haaix nor? Horpc nyei jauv mbuo mv zoux yaac benx zuiz. Maaih deix hnamv jienv orqc, O, yie sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, yie mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, Ziouv ceix fuqv bun yie, yie kuh yiem kuh nyanc gaux aqv. Mbuo mv zoux longx nyei jauv, mv zoux kuv sic, naaiv yaac benx zuiz fih hnangv nyei. Mbuo mv dungx hnamv gorngv, O, yie mv mengh gorngv mienh, O, yie mv mengh wuov hienx auv hienx nqox, yie se mv maaih zuiz aqv, se mv zeiz orqc. Ging-Sou gorngv orqc, ninh mbuo ngaengc jienv Ziouv, maiv gunv Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv se Ziouv oix ceix fuqv bun ninh mbuo norm deic-bung gunv mingh aqv. Nor ninh mbuo yiem jienv wuov ndopv-liuh wuov, ninh mbuo gorngv hnangv nor, Ziouv nzorng mbuo, ziouc dorh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih bun Aa^maa^lai Mienh mietc nzengc mbuo. Nor Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv camv haic. Ziouv Tin-Hungh oix bun fuqv mbuo, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo. Mv baac gauh camv mbuo duqv buatc orqc, mbuo sienx Ziouv, mbuo kungx tov sin zaangc nyei fuqv hnangv. Liuz sin zaangc nyei fuqv naaiv zoux bun mbuo ziex nzunc nyei leih go Ziouv mingh. Mangc gaax I^saa^laa^en Mienh, caux ih jaax hnoi daaih I^saa^laa^en Mienh butv zoih haic, mv baac ninh mbuo mv longc Ziouv mi'aqv. Hnangv nor orqc, mienh muoz-doic mbuo, Ziouv bun mbuo buatc jienv nyungc zeiv naaiv aqv. Mbuo zuqc faix fim, mbuo mv dungx kungx lorz naaiv baamh gen nyei ga'naaiv hnangv orqc. Baamh gen ga'naaiv hnangv haaix nor, Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh mbuo siang-deic-bung. Meih mbuo mv zuqc benx nauh aqv. Mbuo ganh maaih mbuo nyei deic-bung, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Mv baac hnangv haaix nor, ninh mbuo yiem jienv wuov ndopv-liuh ngopv Ziouv. Ga'naaiv Ziouv oix bun ninh mbuo duqv biauv longx nyei, mv baac ninh mbuo yiem jienv naaiv ndopv-liuh naaiv ngopv Ziouv gorngv hnangv nor, Meih nzorng yie mbuo, dorh yie mbuo daaih naaiv cuotv I^yipv Deic-Bung daaih naaiv, weic oix bun naaiv Aa^maa^lai Mienh daaih mietc nzengc yie mbuo. Ninh mbuo hnangv nor gorngv. Ziouv Tin-Hungh ninh maiv nzorng mienh. Ziouv Tin-Hungh se benx hnamv mienh nyei gorn. Zien nyei se Ziouv hnamv ninh mbuo, Ziouv korv-lienh ninh mbuo, ninh mbuo benx nouh yiem wuov 40 hnyangx, 400 lengh hnyangx. Ziouv korv-lienh haic ninh mbuo, ninh nyiemv jienv tov Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo, mv baac ih zanc mbuo ngopv aqv. Ngopv weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo ganh oix muangx wuov mienh nyei waac orqc. Ziouv gorngv, Gunv mingh aqv, gunv bieqc aqv, gunv caangv aqv. Yie oix caux jienv meih mbuo, oix tengx meih mbuo, yie oix dorh meih mbuo. Bungx hnyouv Ziouv nor, mv baac ninh mbuo gorngv, O, bun deix mienh mingh zaah mangc liuz nzuonx daaih bun yie mbuo, yie mbuo oix haiz mienh nyei waac gorngv, oix duqv hiuv gorngv ninh mbuo buatc hnangv haaix nor. Nzunc naaiv aqv, mv muangx Ziouv nyei waac, oix muangx mienh nyei waac, liuz ngopv Ziouv. Mienh muoz-doic, mbuo ngopv jiex Ziouv nyei fai? Hnamv daaih mbuo ngopv jiex nyei, mbuo daaux leiz gaux, mv buatc Ziouv zoux ei jienv hnangv yie, za'naaic ngopv Ziouv. Zeiz nyei fai? Ziouc gorngv se Ziouv ninh mv hnamv yie lorqc. Zien-zien orqc, Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv dauh dauh fih hnangv nzengc. Weic naaiv ninh daic weic lungh ndiev mienh. Mbuo mv haih gorngv Ziouv mv hnamv mbuo. Ziouv hnamv mbuo fih hnangv, mv baac mbuo zuqc hnamv gaax orqc, gorngv mbuo za'gengh hnamv Ziouv nyei fai? Ziouv ninh mv oix bun mbuo zuqc zuiz mietc mbuo, mv oix bun mienv mietc mbuo, mv oix bun Saadaan mietc mbuo. Ninh korv-lienh mbuo, ninh dorh mbuo cuotv daaih. Ninh hnamv haic mbuo weic zuqc baamh mienh dauh dauh naaiv Ziouv ceix cuotv daaih. Liuz orqc, maaih hnoi Ziouv oix bun mbuo duqv caux Ziouv yiem, njien-youh nyei yiem wuov, mv zeiz yiem naaiv lungh ndiev hnangv. Lungh ndiev naaiv mbuo buatc longx nyei. Naaiv I^yipv Deic-Bung naaic beiv taux naaiv baamh gen, beiv taux zuiz nyei jauv. Mienh mangc gaax naaiv ninh mbuo hnangv nor mv buoqc zaangc Ziouv aqv. Ninh mbuo buoqc zaangc ninh mbuo zienh, buoqc zaangc ninh mbuo ganh. Nor Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo duqv bungx nqoi naaiv. Gorngv mbuo duqv bungx nqoi, gengh nyei njien-youh haic. Mbuo mv maaih nyungc-nyungc nzoih, mv baac Ziouv bun nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx nyei wuov, Ziouv bun mbuo nyei se tin-dorngh dongh wuov gauh nzueic gauh longx jiex naaiv lungh ndiev, mbuo beiv maiv duqv orqc. 28 gorngv se, mbuo maiv haih mingh haaix ni ngaengc Ziouv. Ninh mbuo maiv oix bieqc, nqa'haav hnangv haaix nor za'gengh mv duqv bieqc. Mbuo mingh tin-dorngh naaic, Ziouv Tin-Hungh mv duqv aapv mbuo. Maaih deix gorngv, O, gan Ziouv Tin-Hungh aqc haic, yie mv gan aqv. Ziouv yaac mv zeiz gorngv baeng jienv mbuo gorngv, Yie hnamv haic meih, meih zuqc daaih oc, zuqc bieqc tin-dorngh oc. Ziouv bun mbuo ginv orqc. Mv deix ga'naaiv ninh gorngv, mbuo maiv haih mingh haaix, mbuo nyei gorx-youz bun mbuo nyei mba'nziu yuqc nzengc mi'aqv. Naaiv hnangv nor, laaix mbuo maiv haih mingh naaic, laaix mbuo nyei gorx-youz nyei waac, laaix wuov, laaix naaiv nyei, mbuo maiv haih gan Ziouv, mbuo maiv haih hnamv Ziouv, mbuo maiv haih fu-sux, laaix yie mv maaih cie, laaix mienh muoz-doic gorngv yie. Yiem Aa^ndam Ewaa hnangv nor, zoux liuz zuiz, Aa^ndam gorngv, Laaix wuov dauh m'sieqv dorn dongh meih bun yie wuov heuc yie nyanc wuov biouv. Mbuo zuqc faix fim orqc, mbuo mv dungx laaix ganh dauh. Se gorngv mbuo buangh kouv naanc nyei jauv, mbuo daaih naaic gaax Ziouv, Ziouv aac, yie zoux dorngc haaix nyungc, tov guangc zuiz bun yie, bun yie maaih hnyouv oix zoux horpc Ziouv oc. Mv deix ninh mbuo gorngv, weic zuqc ninh mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv zien nyei, za'gengh nyei hnangv naaic orqc. Gorngv se wuov deix mienh gauh henv mbuo, youc hlo youc hlang, bieqc hnyouv nyei. Naaiv zanc yie daaih yiem Yinh Guoqv naaiv, o, Yinh Guoqv nyei mienh gengh nyei hlo haic. Naaiv orqc, yie mingh maaiz lui-houx naaic, yie mingh mangc naaic, mangc fu'jueiv nyei lui-houx. Norm leiz-baaix hnoi jiex daaih naaiv, yie mbuo dorh lai-hnaangx mingh jiu-baang bun nqoi nyanc, meih dorh deix, yie dorh deix. Naaiv yie mbuo nyanc lai-hnaangx maaih mienh zueih ei buangv nzengc, naaiv maiv ei nor yie souv jienv. Aengx maaih dauh gorx naaiv ninh yaac daaih souv jienv caux yie. Ninh gengh yie hlang gorx, yie ndongc ninh nyei fa'seix cuotv hnangv. Hnangv naaiv dauh fin-saeng gorngv, Mangc gaax mbuo i dauh souv jienv daaih yie gapv fangx. Naaiv kuh jatv nyei, mbuo gengh nyei hlo haic. Wuov deix gorngv nyei jauv se gengh zien nyei. Yie aengx gorngv se, o, ninh mbuo nyei zingh hnangv nor, ninh mbuo nyei zingh youc hlo youc hlang naaiv. Ninh mbuo butv zoih nyei mienh, ninh mbuo henv nyei mienh, ninh mbuo guai nyei mienh, ninh mbuo nyei zingh wuonv, ninh mbuo nyei laatc zingh naaiv se gengh nyei longc jienv haic. Naaiv ninh mbuo gorngv se naaiv se wuov ninh mbuo nyei zingh laatc mbaengc lungh hlang nor, naaiv gorngv jiex ndaangc deix aqv. Hoc maaih haaix nor ndongc lungh hlang, lungh gengh nyei hlang haic. Mbuo faaux ceix ndaangc ih jaax hnoi mbuo buatc nor faaux hlang gorx, mv baac corc lungh corc aengx hlang gorx, mv haih mingh mv duqv taux. Naaiv mbuo zuqc faix fim ni. Nor Baulo fin-saeng gorngv mbuo zuqc gorngv waac daaih weic ceix ganh dauh, mv zeiz gorngv daaih haeqv ninh mbuo orqc. Naaiv ninh mbuo aengx gorngv se yie mbuo zungv aengx buatc Aa^natv Mienh yiem naaic. Aa^natv Mienh dongh wuov gengh henv haic, mborqv jaax henv haic. Weic naaiv ninh mbuo za'naaic haiz mba'nziu yuqc nzengc mingh. Liuz Mose ziouc gorngv, Yie ziouc mbuox meih mbuo, maiv dungx haeqv ganh, maiv dungx gamh nziex ninh mbuo. Nor Mose, ninh se dongh wuov maaih sienx fim nyei, ninh se hiuv duqv Ziouv, Ziouv Tin-Hungh bun Mose dorh ninh mbuo liuz, ninh mbuo zungv buatc nyei Mose zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov I^yipv Deic-Bung wuov mbu'ziex nzunc, 10 nzunc, ninh mbuo duqv buatc nyei. Hnangv naaiv ninh mbuo hiuv nyei gorngv Mose naaic yiem nitv fatv caux Ziouv nyei. Mose nyei waac naaic daaih dongh Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic oc, Ziouv mbuox mv dungx gamh nziex. Ziouv nyei waac mbuox mbuo mv dungx gamh nziex. Naaiv se ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Ziouv nyei waac heuc mbuo mv dungx nzauh, mv dungx gamh nziex. Naaiv mbuo maaih haaix nyungc naanc zingh naaic, mbuo mingh lorz dongh wuov hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei wuov, dongh wuov ninh mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac buangv nzengc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv se wuov maaih wuonh zaang Ging-Sou hnangv, mv baac ninh mbuo dorh Ziouv nyei waac yiem ninh nyei maengc, ninh mbuo yiem hnangv Ziouv njaaux nor. Nor mbuo mingh caux ninh mbuo gorngv maah, ninh mbuo gorngv cuotv daaih naaic benx Ziouv nyei waac naaic orn mbuo nyei hnyouv, bun cong-mengh mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor. Naaiv Mose ninh hnangv naaic orqc. Liuz ninh gorngv ninh mbuox deix, maiv daan ninh mbuox hnangv, aengx maaih haaix dauh gorngv? Gorngv kungx Mose gorngv hnangv nor, ninh mbuo gorngv, Meih zungv maiv zorng-zengx, meih zungv mingh bieqc wuov, meih hnangv naaic hiuv duqv laeh. Mv baac Kaalepv yaac gorngv mi'aqv, Yo^su^waa yaac gorngv mi'aqv. Mose ninh buatc gorngv, O, wuov deix mbuox mv dungx gamh nziex. Hnangv nor deix mienh gauh hlo, mv baac hnangv nor Ziouv gauh hlo ninh mbuo. Ni, Mose ninh hnamv Ziouv, ninh mangc Ziouv wuov bung, ninh mv zeiz mangc dongh wuov deix wuov mienh gauh hlo fai ninh mbuo nyei zingh gauh wuonv. Mbuo mingh doqc maaih yiem wuov Ye^li^ko nyei zingh wuov, laatc gaengh ndongc haaix hlo ndongc haaix hoz, ninh mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, ninh mbuo muangx waac, yangh mingh guinh mingh guinh daaih hnangv, siec hnoi hnangv, zanc naaic hnangv nor taux ziangh hoc yietv heuc yietc joux Ziouv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ei jienv zoux. Laatc gaengh ganh mbaang, ninh mbuo mv zuqc mborqv, mv zuqc zoux haaix nyungc. Mienh muoz-doic, mbuo gan Ziouv Tin-Hungh naaic, aqc duqv nyei mbuo mangc mv buatc Ziouv ninh mv baac baac mv mbuox mbuo weic oix bun mbuo bungx hnyouv ninh, fai mbuox mbuo, mbuo yaac mv bieqc hnyouv hnangv gu'nguaaz faix fu'jueiv faix 3-4 hnyangx naaic, mbuo hiuv duqv mienh mv mbuox ninh mbuo gorngv, njang hnoi naaic meih zuqc zoux wuov zoux naaiv, ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo gan Ziouv naaic, mbuo hnangv naaic nor, Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo yietc kang jiex yietc kang nyei bun mbuo gunv bungx hnyouv bun Ziouv orqc. Naaiv yiem 30 gorngv se, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh mingh ndaangc, dorh meih mbuo, oix weic meih mbuo mborqv jaax hnangv yiem I^yipv Deic-Bung dorng jienv meih mbuo zoux nor. Dorng jienv ninh mbuo zoux, ninh mbuo buatc nyei yiem I^yipv Deic-Bung cuotv. Naaiv se gorngv taux deix ong-taaix wuov nor, gorngv se mbuo nyei Ziouv se ninh se hnangv nor henv jiex wuov dauh Ziouv. Ninh mingh ndaangc, naaiv joux waac gengh nyei longc jienv haic. Ih jaax hnoi mbuo gan Ziouv maaih ziex nzunc nyei mbuo tiux mingh ndaangc. Mbuo oix zoux Ziouv nyei gong, mbuo oix bun Ziouv gan mbuo. Maiv gunv mbuo daux gaux aqv, maaih deix gorngv meih oix zuqc maaih sienx fim, meih zuqc daux gaux hnangv naaiv hnangv naaiv Ziouv zoux. Nor zien-zien mv zeiz hnangv nor. Mbuo daux gaux naaic, mbuo nyei daux gaux nyei waac naaic, maiv gunv mbuo maaih sienx fim fai hnangv nor, fai mbuo tov Ziouv fai naaiv, maaih ziex nzunc mbuo mv duqv naaic, weic zuqc Ziouv hiuv gorngv se mv yaauc bun mbuo, dongh mv tengx mbuo nyei sienx fim. Ziouv maaih gauh longx nyei za'eix bun mbuo nor, bun mbuo bungx hnyouv, mbuo zuqc tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Gorngv mbuo bun Ziouv dorh mbuo nor aqv, mbuo nyei Ziouv mborqv jaax ninh hingh orqc. Yiem norm leiz-baaix yie mbuo baaux diuh nzung yiem jiu-baang gorngv se, yie nyei m'zing buatc domh mbong mv baac Ziouv buatc ndau-baeng. Peix fuc haic nyei. Hnangv nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo mangc nor mbuo buatc o la'nyauv nyei sic, maaih ziex nyungc nyei haiz benx domh mbong, mbuo zuqc nyorng jienv mingh dangh ndortv mbaengx aqv. Mbuo buatc naaiv liuz mbuo gamh nziex. Mv baac Ziouv buatc benx ndau-baengx kuh yangh nyei mingh. Hnangv naaic mbuo bun Ziouv dorh, Ziouv buatc nyei caux mbuo buatc nyei maiv fih hnangv. Ziouv hnamv nyei caux mbuo hnamv maiv fih hnangv, hnangv I^saa^yaa Sou gorngv orqc. Mose aengx gorngv se Ziouv dorh meih mbuo, oix weic meih mbuo mborqv jaax mingh ndaangc, hnangv yiem I^yipv Deic-Bung dorng jienv meih mbuo zoux wuov nor. Jangx duqv nyei fai Ziouv hnangv naaiv zoux? Camv nyungc nyei. Dongh ninh mbuo duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic ninh mbuo jiex wuov, koiv-siqv wuov, m'deix baeng daaih gan jienv daaih oix mborqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv maaih haaix nyungc jaa-sic oix mborqv, mv baac Ziouv ganh tengx ninh mbuo mborqv orqc, bun wuom aengx gapv daaih bun m'deix baeng henv ndongc haaix, maaz-cie la'haaix biopv yiem jienv wuov koiv-siqv. Naaiv se Ziouv zoux nyei gong. Mose aengx maiv daan gorngv mbuoqc naaiv hnangv, ninh aengx gorngv yiem 31 gorngv, yiem wuov deic-bung-huaang wuov meih mbuo buatc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziangh diuh jauv dorh meih mbuo gan jauv baengh orn nyei taux naaiv norm dorngx. Hnangv haaix nor? Hnangv die hlopv ganh nyei dorn nor. Mbuox ninh mbuo gorngv, mangc ga'naaiv, Ziouv haaix nor dorh mbuo? Ziex ziepc hnyangx nyei Ziouv dorh meih mbuo baengh orn nyei, haih zungv mv zuqc maaiz. 38 hnyangx naaiv haih zungv mv huv orqc. Naaiv ninh mbuo daic nzengc, 38 hnyangx daic nzengc liuz, ih zanc naaiv Mose yiem naaiv 38 hnyangx aqv. Mv baac ninh mbuo mv gaengh duqv bieqc Kaa^naa^an Guoqv orqc. Bieqc Kaa^naa^an Guoqv nor, buangv 40 hnyangx. Ninh mbuo 40 hnyangx naaiv haih yaac mv tong, lui-houx yaac mv huv. Mbuo zuqc lui-houx naaiv nor mv taux yietc hnyangx lui-houx huv mi'aqv. Ih zanc naaiv maaih deix naaic mbuo maaiz daaih nzox i buo nzunc hnangv zuqc huv mi'aqv, haih mv lauh hnangv waaic mi'aqv. Mv baac peix fuc haic Ziouv mbuox ninh mbuo gorngv, Ziouv dorh jienv ninh mbuo daaih yiem wuov jauv zaangc wuov se baengh orn nyei daaih zeiz nyei lorqc. Maaih ziangh hoc kouv nyei, Ziouv yaac hnangv nor dorh ninh mbuo hnangv die hlopv ganh nyei dorn nor. Mangc gaax Ziouv ndongc naaiv hnamv ninh mbuo, ninh mbuo gorngv Ziouv nzorng ninh mbuo. Ninh mbuo nyanc orv, Ziouv yaac bun orv ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo jangx nqaatv, Ziouv yaac bun wuom ninh mbuo hopv. Ziouv bun ninh mbuo wangc siangx nyei yangh jauv mingh. Ziouv manc-manc dorh jienv ninh mbuo mingh weic haaix diuc? Weic oix njaaux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv buatc ziex nyungc Ziouv zoux nyei. Nor Mose gorngv orqc, yiem 32 gorngv se, mv baac maiv gunv yie hnangv haaix nor gorngv, meih mbuo zungv maiv sienx kaux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. 33 aengx gorngv se dongh wuov yiem jauv zaangc wuov mingh ndaangc meih mbuo wuov dauh Ziouv wuov, hnangv haaix nor lungh muonz zanc ninh yiem douz gu'nyuoz, lungh hnoi zanc yiem mbuonx mingh ndaangc lorz dorngx bun mbuo duqv liepc ciangv yaac bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc yangh haaix mingh. Ga'naaiv Mose gorngv, Ziouv hnangv nor dorh mbuo, mv baac meih mbuo maiv sienx kaux Ziouv. Ih jaax hnoi Ziouv hnangv nor dorh mbuo, Ziouv longc haaix nyungc dorh mbuo? Orqc, Ziouv Yesu Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Ih jaax hnoi naaiv benx nqa'haav laai nyei qangx nor, Ziouv Yesu aengx daaux nqaang daaih zipv Ziouv nyei jiu-baang. Ziouv bun Singx Lingh mbuo gorqv dauh gorqv dauh yiem mbuo nyei hnyouv. Peix fuc haic mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mv haih porv mengh gorngv Singx Lingh maaih nduqc dauh hnangv haaix nor haih yiem meih nyei hnyouv, yaac hnangv haaix nor yiem nyei hnyouv. Ziouv naaic mbuo mv haih porv mengh. Nor mbuo laengz zingh Ziouv aqv. Naaiv se bun mbuo buatc gorngv Ziouv za'gengh nyei hlo haic. Ziouv yiem wuov douz dorh ninh mbuo hietc lamh jiex hietc lamh. Liuz orqc, ih zanc Ziouv Tin-Hungh hnangv nor bun Ziouv nyei waac yiem jienv naaiv mbuo koi mangc benx dang ziux njang mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ih hnoi naaiv mbuo buatc gorngv Mose mbuox deix mv baan mienh dongh wuov yungz cuotv yiem wuov deic-bung-huaang naaiv, mbuox ninh mbuo mangc gaax deix mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv hnangv haaix nor gan Ziouv, se ngaengc jienv Ziouv, mv muangx Ziouv nyei waac. Za'naaic mv maaih dauh duqv bieqc wuov Ziouv laengz nyei waac wuov, meih mbuo ih zanc oix duqv bieqc aqv. Nor jangx jienv oc. Naaiv hnangv nor ninh mbuo ngopv Ziouv, gorngv se Ziouv nzorng ninh mbuo nor. Nor mbuo yaac fih hnangv nyei mv dungx ei jienv ninh mbuo zoux orqc. Nor ndaangc mbuo bungx nqoi mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex gengh nyei laengz zingh Ziouv. Ziouv bun Ziouv nyei waac benx dang ziux njang bun yie mbuo. Zinh ndaangc I^saa^laa^en mbuo maaih mouc dongh Ziouv yiem naaic bun ninh mbuo duqv buatc se Ziouv caux ninh mbuo yiem. Liuz Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv yaac laengz jienv waac gorngv Ziouv caux yie mbuo yiem, Ziouv za'gengh nyei caux yie mbuo yiem. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx yie mbuo. Ziouv aac, bun yie mbuo gengh buatc taux Ziouv Tin-Hungh nyei laengz waac, yaac bun yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv dungx ngaengc Ziouv. Bun yie mbuo hnamv Ziouv, bun yie mbuo muangx Ziouv nyei waac. Laengz zingh Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem, Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem, gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Sienx Dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ong sienx fim yangh nyei jauv lorh ziangx maengc, gengh aqc nyei, maaih hungh nyei, zuqc bangc Ziouv, sienx dingc oix duqv Ziouv laengz bun nyei, longc sienx fim, sienx caux dauh, buangh longc fai ziouc, yaac sienx wuonv Ziouv, muangx Ging-Sou, ei jienv zoux, zoux nyei sic, doix gorngv waac, zuqc maaih noic, yaac diev kouv, yiem naaic seix zaangc, Ziouv nyei en, cingx funx duqv, ziepc zuoqv nyei, Ziouv kouv naanc nyouh, longx nyei kuv bouh. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Sienx fim se mangc maiv buatc, mv baac sienx za'gengh zien, weic Tin-Hungh maaih goiv yiem, ninh laengz nyei waac, gengh ei jienv zoux, Ziouv laengz nyei, maaih haaix ndorm mbuo sienx taux daauh, taux mueiz Ziouv duqv maaih sienx fim, Ziouv hnamv Ziouv, jormh hnyouv zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, baaux nzung ceng, Ziouv cing nzengc mbuo, maaih njang-laangc Ziouv, laengz diev kouv, sienx longx Ziouv, laengz zieqv nyei maengc, weic Ziouv Yesu. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei.